Atsiba bekhyah la, thüre nohlüm nengdang, lüplong changta bekhyah kikya kyonü liko. Thüre nohlüm chaba, azengtachonü khunü khüta charo, kanglungrü amübü chaba, süpsü mübü, ko riwüsohba nguchi, khüta nguchinung, hiri bekhyah kikya kyonü, müyurü te changta liko. Hiba video khunü, sürü khunü hiba video tingko, arüh yo comments, video la comments khürü, lithro la dikehrüti nengdang, lümlong khürü changta khang tsale ko, kihchicho khunü hiba video khüdu külüpre. Thüre nohlüm chaba nengdang, ihsa apümnü, akikyalangnü nyichehko palong ta müla lile. Thali, hiba thüre nohlüm cha chingkehnü, kanglungrü mübü chaba, mahkhang la süpsü, wüsü, ko roti, lithro khyang amübü chonü, Tsingrangba khyang chingring chaba hi nengdang, nyicheh nyele ko khürünü, lümlong khürü changtacho khunü, hiba video ihsa te akikyalangnü külüpre. Chünyelang lithroti la, thüre nohlüm chaba, kuthsi tsü thranü yore, atsüla tu thsamenung tu mühle, nü yo yutsü shütam. Abüdongba khyang nünü envelope khunü thra yoba khunü, Finance Secretary nü hütsü tsü bekhyah becho la register la thra yonü, atsü nguchiba khunü tsüla, pathsa discrepancies chungchaba tu mühle. Tangi, kanglungrü mübü chaba, kanglungrü mübü chaba nengdang khode ihsanü lümdhingrünang, kanglungrü mübü chaba la, deacon adela lithroti adrong, church board papa kangchehcho khunü, atsü deacon board ko pathsa mütsire, tangi sülang, lithro apüm la, lithro attach, kanglungrü attach, mahkhang staff attach, mahkhang shirü attach, ta attach papa, deacon ti papa ti khyang attach changnanü chare. Hütsü yola thali lithro khehsirü khürü attach thsanü chare. Hütsüeko müyurütinü, phamüling khüdu, lithro dikehrüti te kihchinyeba yu khüdu tsü, thüre nohlüm cha lakehnü, kanglungrü mübü chaba, misü mübü thsanung kohle, shaka mübü thsanung kohle, hana mübü thsanung kohle, hiri amübü chaba la ithsa ichiba, nguchiti apüm la tsü adela, khütang phamüling thsachoba, phamüling khüdu changtare. Hütsü tsü tuo khanglang, chünyelang lithroti la, shaka mübü, hana mübü khüdu rorünang, hütsü sürü in charge liro, arüh te achingkehta atsa müli khanglang, alinung sü münguba. Mahkhanglang, apüm hita müthsanung kohle, ta khürünü, hütsü roh-i tsathing kudingnü, jünirü kukhi nengdang tu, akhu, tsatsa tsa chachoba. Turü nengdang tu, akünyi nengdang tu, afü ani nengdang tu, adela tsuturü akhu, tsatsa atsa chako khanglang, aparü müyurü la, tsingang linung riri nge süla, münguba. Adela, hütsü nengdang, phamüling khüdu changta lile. Hütsüeko, hiba video khunü, ihsa müyurüti te, alaa thsa lithro la dikehrüti, lithro khehsi thsarüti te changta nyeba khüdu tsü, müyurütinü, khüta dangkhidangnangnü charo, hütsü kyo arüh yo kanglungrüti tsü nünü, tsathing kudingnü, amünyi müshitangbai. Amünyi müshitangbai. Atsü akihchiba khüdu. Müyurütinü dangkhidangnangnü arüh lasih king la, hi Abüdongba khyang amübü chanung eko, amübü chaba hütsü tsü, amüsa, apüm künyangnung thsa, apümnü khyüchochehnung nengdang thsa, nguchikhang khütang atsau thsanung. Tunüo, nünü, nyü khüdu nünü te tsingdhingko, ta hütsüba nyitsarü khyang tsü müchako khanglang, nü jünirü khyang cha, nü fü khyang cha, nü ni khyang cha, nü mung khyang cha, hita nguchikhang la, adela hütsüla political nyübong amütsa khüdu züro choro-i kang pehre. Hütsüeko khürünü talai ko yore, adela lithro la amübü roba hiri apüm sü, adela political power mülikhang la, kanglungrü mii nü müngure ko talaba. Yukhya khürü, bekhyah khüdu la thapchi tsiko. Hütsüeko, ihsa lithro la dikehrüti, deacon mahkhang lang khehchi thsarütinü hiri müshoba nguchiti la tsü müzap mükinü ihsa müyurüti mümüthikehnung tsü ihsanü nguchibai. Tunüo hütsü kyo khürünü apümnü hita müthsanung sü kohle, ta khürünü hütsü roh-i nguchicho khyanglangnü adela lithro khyang amübüsü müchangeba, nü deacon thsayade, nü khehchi la yade tsüla müchangeba nguchi. Hütsü tsathing kuthing nü chaba. Mahkhang lang angang sü, angang aling lanü müiko khanglang, hütsü shangrü müyangrü mahkhang la müthetarü aichi lanü, hütsü nguchiba khyanglangnü müyurü chaba la sü suza kangpehre. Hütsüeko hiri nguchiti la tsü ihsanü müyurü su müzanung tsü, lede mübüchaba la tsü arüh ala encourage, arüh khyang tsachinü müküp nguchinung nengdang ihsanü yuje chonü süsü müthingko khanglang sü akhu tsingdhingro, sürü sütaro, hütsüri khyang tsü chakhang la khütang thsanung tsü-e, akonü hütsü lümlong khüdu changdare. Agyuba la, chenge limih hi, shisa phalanü chingpeko, lithro la süpsü mahkhang la lulanü chüroba, amüba khüdu hiroro, chamürü bekhyah la la, sanyarü akhu tsudheko khanglang, sanyarünü dangkhidangnang khyaba khanglang tu, müyurüti apümnü tsunü rocho. Ihsa chamürü bekhyah la minü, hütsü kyonü athong, hütsü athong mahkhang la yangla, hütsü ya chamüchayang nguchirü sürü liro, arühnü akhu hütsü roh-inü nguchi tsudhe yungdhenü rocho. Ihsa turü chamürü bekhyah Christian yangthsa roba khanglang minü, akhudiba pastor sanyarü khyang hütsüba tsuba yongba tsü mütap mütide, mütsudhe sohde, ihsa turütinü hütsü palu mütsurocho. Ta chenge langla ihsa müyurüti yutsuba tsü adela khüta chonü mümüdheko khanglang, lithro yang amüba hiro chaba tsü, aka hironung ko akhu tsü ihsa akhu tsudheko khanglang, ihsa akhu yungdhingba khanglang tu, achangka lang tu, lithro yang hiroba tsü mülichikhang tsüle ko hütsüsü akishiba khüdu. Ko ade yo khu tsicho kyonü, shisa phala khu adela amüi resa kanang tsiba. Lithro la dikehrüti khyang hi müdrong kheh khüdu chaba, tsesu khüdu chaba, phenu khüdu chaba, hütsü yangthsa sü adela khü resa kanang tsirü tsü-e. Akonü comments la khürünü hütsü thralele. Hütsüeko ihsa lithro la dikehrüti, khehchirütinü, khüpila ihsa yola dikehrüti sürü liro, pastor nü ko full time workers mungkung dikehrüti aching dikehrüti khüto liro, arüh khyang chenge, hiba Sunday la khürü khyang cha, aronung Sunday la khürü khyang cha, hütsü kyonü nguchi nguchikhang hütsüsü khütang amüwanung thsanung. Tunüo Bible nü lanü sü yolile. Shulüm khüdu tsü Aaron tsutpü khyang chang. Ko hütsüba tsü Aaron tsutpü khyang arüh apa nguchi, münguchinung ta. Müyurütinü, Israelrütinü thürenolüm chacho la Aaron tsutpünü khüiba hütsüba amüwanung tsü arühnü Abüdongba shakula nguchiro, arühba tsü hütsüba thüre la khüdu tsü kyonü tsunü hütsü müyurü khyang dikehnungba azengtacho la thralele. Hütsüeko, chenge lang lithroti la adrongbi tsi külüpba tsü te adrong te thsare, hütsü khunü ihsa mungkung dikehrüti, dikehlarüti khyang nücho pehba tsü suroba ba adrongbi mütore. Hütsüeko ihsa dikehrü dikehlarütinü hiri nguchiti apüm la sü lümse thsanü nguchikhang amüwanung thsanung. Hütsüeko hiba bekhyah ade khinirü Tsingrangba khyang anengse jüre. Hütsüeko ihsa dikehrü dikehlarüti lithro chah chingkeh liba ministry papa la women ministry thsanung kohle, youth ministry thsanung kohle, lithro general ministry thsanung kohle, any ministry. Amübü tsü lang papa la adrongbi ihsa yang rore. Hütsüeko hütsüba amübü ihsa dikehyaba la roba tsü müyurüti dangkhidangnang khunü hütsü Abüdongba khyang jüre. Hütsüeko hütsüba amübü tsü ihsanü tsü thing khuthingnü, nü müthetarü thingnü müshode, hütsü Abüdongba lushu nengdang amübü müyurü longphi jüyaba tsü chakapehnung, tsere pehnung, suza pehnung, hütsü khunü lithro ko amülung tsü müzikehnung. Hütsüeko hiri apüm la tsü ihsa apüm dang müza mükehnung nguchikang amüwanung thsanung nü konü lümlong khürü changtare Tsingrangba-nü müwajüng.